Cafodd Angharad ei enwebu oherwydd y holl gwaith caled mae wedi wneud yn ystod y flwyddyn yn ymarferol ac yn academaidd. Oedd hi hefyd wedi mynd tu hwnt i gofynion ar leoliad trwy helpu allan yn y clwb brecwast a gwirfoddoli'n allgyrsiol. Mae hefyd wastad yn awyddus i rhannu profiadau mewn trafodaethau yn y dosbarth. Rydw i wedi mwynhau yn y cwrs creu perthynas gyda y plant, dysgu sut maen nhw'n gweithio a sut mae plant yn creu cefnogaeth gwahanol. Mae Angharad yn person hyfryd i fod o gwmpas. Mae hi'n bywiog, mae llawn syniadau, mae'n person bositif tu hwnt a mae personoliaeth delfrydol ganddi i weithio maes gofal plant. A gweld o gwaith fi'n meddwl sydd wedi gwella neu datblygu yw fel deall mathau gwahanol o polisïau a sut maen nhw'n gweithio, sut i defnyddio nhw yn ystod y gwaith yn y dosbarth. Y peth sydd arbennig am Angharad yw nid jyst bod hi'n rhoi 100% i pob dim mae hi'n wneud, yw'r ffaith mae hi'n defnyddio pob strategaeth a pob profiad mae hi'n cael a mae hi'n rhoi nhw ar waith ar lawr y dosbarth. Mae'n rhoi pob dim mae di elfa ohoni yn ystod y cwrs ar waith yn Ysgol Trelyn a gobeithio bydd hi'n wneud hynny yn y dyfodol. O ran cefnogaeth, wedi cael lot yn yr ysgol yma. Pan oedd fi'n bach oedd yn ysgol fi. So, jyst gwybod fel yr athrawon a popeth, mae nhw wedi helpu lot. Mae Miss Griffiths, mae hi'n lyflu. Mae hi wedi helpu fi yn y dosbarth loads. Llongyfarchiadau yn ferthol i ti Angharad a phob lwc i ti yn y dyfodol wrth mynd ymlaen i ymarfer dysgu. Bydde di'n ffab.